Amin di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti hati-hati dohok pikiran muda be. Di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Shalom manginang, selamat pagi, selamat hari Minggu. Salam sukacita yang sungguh luar biasa. Yang boleh kita syukuri hari ini. Kita sudah tiba di minggu besar, minggu yang penuh sukacita. Minggu perninggotan Ari Hasasaur nito di Porbadia. Totong mahamu di bagasa pangaramotion itu hatta, jala tetap semangat di dalam Tuhan. Selamat beribadah untuk hari besar hari ini bagi Bapak Ibu yang bisa beribadah. Dan yang belum bisa beribadah karena situasi apapun, kiranya roh Tuhan senantiasa menjaga dan membimbing Bapak Ibu saudara-saudara. Tatangihon hatan itu hatta mamakulingi hita, Rom walu ayat walu sahatu 10 sadat. Alai dang tarhalomohod debata akka perroha daging. Alai yang gohamu dang be di bagasa dagingi, di bagasa toddido. Molotung tutu toddini debata maringanan di bagasan hamu. Alai moloso toddini Kristus di jolma, dang Kristus napuna ibana. Alai molo Kristus di bagasan hamu, mangulu do toddi alani hati goran. Nang pemate pamatang ala ni dosai. Alai molo maringanan di bagasan hamu toddi ni nama nungguli Yesus yan namate. Sadok panguluan ni ibana naung manungguli Kristus Yesus sima nang pamatang muna namate. Hinorhon ni toddina na mangingani hamu. Demikian firman Tuhan. Bapak Ibu saudara-saudara, ada beberapa hal yang harus kita renungkan dan kita hidupi melalui firman Tuhan hari ini. Yang pertama, si paingot nama cai koras tu hita kamanginang nama ngulu du perasi rasano yang jala porsia di debata. Ahamai dang terhalo mohod debata akka parroha daging. Dia dolapatan ni dang terhalo mohod debata. Akana sai berfokus holat di portibion. Ai dia kajol mana porsia di Yesus Kristus dang portibion. Inganan hasahatan ni ngulutan ng todita alay di surgo hasonangan ido. Di baheni marhita minggu sadarion nakamanginang. Asa totong manadadiri hita di sudia kahahurangatan na sa laon rasi rasa noaing. Siapa tahu selama ini mungkin kita adalah orang yang disebutkan oleh firman ini. Nasai holan makalomohon perdagingon dang mangiahi partodion. Kita terfokus kepada kesuksesan yang ada di dunia sehingga kita meninggalkan kebutuhan yang paling utama yang harus kita cukupi dalam kehidupan kita, yaitu ngoluni partodiota. Dibaheni dihamu akamanami nanami tujuluanon, mari kita tetap senantiasa mengingat hal ini agar hidup kita, agar keluarga kita bawa untuk senantiasa berfokus kepada Tuhan. Nah yang kedua, hamu akamanami nanami. Di bagasa turpu sadarion, adong suku-sukun naik kosia lusata di bagasa rohata, jala naik kosi pahusor-husoronota. Ahamai, ay didok do dison, molo tung tutu tod dini debata maringan di bagasan hamu. Suku-sukun na jopok, buhadu tutu amanginang. Tod dini debata do maringana di bagasa kita. Manang tod dini haportibian odo. Talusi di bagasa roha ng pikirat takamanginang da. Mari kita jujur kepada Tuhan. Asa molo tung tutu tod dini debata maringan di bagasan kita. Aura yang positif akan senantiasa terpancar dari kita. Asa ido dan idok ni epistel di minggu sadarion. Akabatangay na mangulu do na mabaur sianaw. Roh Tuhan yang berdiam dalam diri kita akan senantiasa memancarkan nilai-nilai positif yang mampu memperbaharui kehidupan spiritual kita, keluarga kita, pribadi kita masing-masing. Sebab tidak pernah roh Tuhan mengajak kita untuk hal-hal yang tidak baik. Roh Tuhan tidak pernah menuntun kita ke jalan yang tidak benar. Roh Tuhan akan senantiasa menuntun kita untuk melakukan hal-hal yang berkenan di hadapan Tuhan.
Asa molo tung tututod dini di bata maringat di bagasan hita. Boy mahita, manibangi dia lomo ni rohani di bata, dia nasohina lomohon ni rohani di bata. Di parnguluot ta sinoaing, jo sahudokok kami, sahira nasotabo tobe, laho manirang nadinggan doho nasodenggan. Kita sepertinya tidak paham lagi melihat mana yang baik dan yang tidak baik. Semuanya serba pukul rata. Hidupku, hidupku, hidupmu, hidupmu. Hidupi hidupmu, ku hidupi hidupku. Itu prinsip orang saat ini. Sehingga kita tidak mampu lagi membedakan mana yang baik dan yang tidak baik. Sehingga jika orang bersalah, kita pun menegurnya enggan. Anakmu matur nene. Bahaya Bapak Ibu Saudara-saudara. Sadang diparangehon akka jolma na digohitodi akka nasisongoni. Sebab orang yang dipenuhi dengan kuasa Roh Kudus, Roh Tuhan, dia mampu melihat mana yang baik dan yang tidak baik. Dia mampu melakukan mana yang baik dan yang tidak baik. Asa kamanami na namin na hinaholongan di bagasat Jesus Kristus. Daido hagugo ni holong ni rohani di bata di bagasan Kristus Yesus. Salanido bain na dido Apostel Paulus, asa molo to dini di bata mia dihita, gabe Kristus na punahita. Aidang diajari Tuhan Yesus Kristus sita, mangulahon na sodenggan. Asa molo taulahon na denggan, na rajumatta do, na didongani, jala ditiroi, Kristus Yesus hita dingoduto. Alai molo Kristus di bagasan hamu mangulu dotor di alani hati koran nang pe mate pamatang alani dosa. Di bahani suku-suku na paduahon akamanginang. Molo naik ko mangulu miyam maho di bagasat tod di niribata. Asa Roh Tuhan mengajari kita berfokus kepada kehidupan yang kekal yang telah disediakan oleh Kristus Yesus bagi kita. Walaupun tubuh kita mati karena dosa, tetapi roh kita, jiwa kita hidup bersama-sama dengan Tuhan. Asa molo mate pe pamatang alani hadosota, yalayang gotodita, rap dohot ibana di surgo hasonangan na pinaradeni, ibana dihita kana na porsea jala na setia tu ibana. Sebabnya Paulus berkata bahwa roh Tuhan, roh yang membangkitkan Yesus dari kematian, itu juga yang akan membangkitkan kita dari kematian dan kita hidup di kehidupan yang kekal. Di bahini dia wakaman amin hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Tahanguluhom ma na nidok ni hata itu hatta tu hita sadariawan. Akan na digijangi mata parrohahon. Molo na digijang peta parrohahon dan gabe tinggal na di portibi. Alay akan nama parrohahon na digijang radutan na do nang di portibion ay dirajumi doi songon akadenggan basa na siyat tu hatta di bata. Digohitod dini di bata mahamu akamanginang. Mari sama-sama kita belajar melihat kehidupan dari kacamata Roh Kudus. Sehingga kita mampu membedakan mana yang tidak baik, mana yang baik, yang boleh kita lakukan dalam kehidupan kita. Sehingga kita berkenan di hadapan Tuhan. Tuhan memberkati Bapak Ibu Saudara-saudara yang dikasih oleh Tuhan Yesus Kristus. Todi di batama na mangguhi rohan ang pikiran muna sa darion. Maguman sa arsak. Roma kasilas ni roha. Maluma kasahit. Sumuang magugunang hahipason. Lam basar mahita. Marsilehon-lehon. Dalata madok mauliate. Tudi bata. Tetap semangat. Kita nyanyikan bukuende nomor 774 ayat sada. Mabaor siyan ho mual pangoluani ay torope batang ae akadolong dohot rurang
ng pelangi dohot tano hodo na manokpai hodo na manokpai hodo na manokpai hodo na manokpai. Diperbadiai dibatasi perdamai mahamuga besundengkan jala diramoti marohan ang pikiran muna ia soha surahan sahak rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si balue. Amin.